Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Munau ba Buletin Ukas Iban 29 Jun 2021. Batang berita. Kaunter drive-thru meresa Covid-19 ba Stadium Tertutup Miri udah berengkah dibuka kemari. Palan tu dibuka belabuh pukul lapan pagi nyentuk 12 tengah hari nitihka maya ditetapka Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM, lalu diungkupka ngagai orang tuai, indu betubuh bisi, orang timpang pendiau, OKU, enggau nembiak ke berumur lima taun ke baruh. Kaunter nya dibuka raban Kita Jaga Miri ti berabanka Advocates Association of Sarawak Miri Branch, SHIDA, Sarawak Housing and Real Estate Developers Association, Miri Branch, Rotary Club of Miri Oil Town enggau Federated Chinese Association Miri. Tu mega projek keempat udah digaga raban nya enggau ungkus RM45,000 kelimpah drive-thru ba farmasi di Sepital Miri, Klinik Pengerai Tudan enggau projek ngaga ekstensyen Makmal Molekular Sepital Miri. Pengawa nyerahka projek tu dipenyadika Menteri Muda Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal ti mega Kaban Kunsil Negeri ADUN Piasau, Datuk Sebastian Ting Chiew Yew hari Enam tu tadi. Berita diteruska enggau 654 iku mensia mayuh di Pelilih Meradong udah datai betuchuk vaksin Covid-19 hari Minggu empai lama. Program vaksinasyen nya diatur ba Palan Meri Vaksin, PPV, Balai Mensia Mayuh Bintangor. Adun Meradong Datuk Ding Kong Hing maya dirandau udah ke ngabas palan nya madahka mensia mayuh di pelilih nya meri kerejasama ke manah ngagai program enggau penyampau ke datai betuchuk nambah ninting minggu. Iya enda amat rayat dia bela ampit magang betuchuk vaksin dikena ngemunaska pengelekai Covid-19. Berita nangkan ke tu, Combat Medic Vaccination Team, CMVT ATM, mujur meri vaksin dos keterubah ngagai 1,639 iku mensia mayuh di Lawas enggau ba Kelelan. Program vaksinasyen nya diatur ba PPV Buduk Nur ba Kelelan, PPV Kampung Long Semaduh enggau PPV Long Sukang Lawas. Program ungkup dos kedua deka diatur kena 13 Julai tu ba Bakalalan, ditangkan 14 enggau 15 Julai di Long Semaduh enggau 16 ngagai 17 Julai ba Long Sukang. CMVT ATM mega deka nandu program ke sebaka di Kapit, Sibu enggau Miri enda lama agi. Berita di Bintulu, Palan Meri Vaksin Industri PPVIN Kidurong Club Bintulu dibuka nengah kerejasama kompeni Petroleum Nasional, Petronas, sereta kompeni ke bukai ari baruh Petronas. Pegawai Pekara Pengerai Sitak Bintulu Doktor Melvin Chung Sin Liang madah palan nya udah diungkupka enggau 4,892 dos. So untuk hari ini mereka telah mengaturkan temu janji sebanyak 300 untuk di datang untuk hari pertama. So kemungkinan besar besok mereka akan meningkatkan lagi temu janji di bawah PPVIN oil and gas lah. So dalam masa yang terdekat, saya rasa mereka akan lebih cepat lagi daripada jangkaan kita untuk habiskan vaksinasi untuk khas untuk PPVIN. Iya bejaku munyi nya maya dirandau udah ke ngemata pengawa muka PPVIN Kidurong Club Bintulu kemari. PPVIN tu dibuka berengkah lapan setengah pagi nyentuk enam lemai kemari, kelimpah dipelabaka ulih meri semua dos vaksin nya dalam kandang tujuh hari. Kelimpah ari nya, maya ditanya bekaul enggau PPVIN nya deka digagaka nyadi palan meri vaksin PPV nyema dos dia mujur diberi abis ila. Doktor Melvin nerang sida deka berandau dulu enggau Petronas. Kita akan bergantung kepada coverage kita. Jika perlu, kita akan berbincang dengan pihak Petronas, PPVIN ini untuk dijadikan sebagai PPV untuk masyarakat awam jugalah. Tapi itu memang kita galakkan dan kita bergantung kepada kapasiti dan juga manpower kita, sama ada kita boleh buka untuk PPVIN, PPV awam. Nangkan ke nya, Dr. Melvin Chung mega madah ke sida agi nganti pemutus Raban Pengatur Imunisasyen COVID-19 CITF Sitak Bintulu muka PPBIN ungkup pengereja pengawa ba kebun bedandang besai. Perambunya dibantai ke Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBB Bintulu sepengudah mujur numbuh ke PPVIN Samalaju ngau PPVIN Kidurong Club Bintulu. Untuk PPVIN, kita memang dalam perancangan kita, kita masih mempunyai PPVIN perladangan. So yang itu memang masih dalam perancangan kita. So buat sementara kita masih menunggu penilaian daripada CITF bahagian yang kemungkinan besar pada minggu depan kita akan pergi ke beberapa tempat untuk buat perancangan tersebutlah setelah mendapat kelulusan daripada perancangan daripada CITF, pengarah CITF bahagian iaitu Tuan Residen. Pemujur dua bengkah PPVIN sebedau tu ngepun ke penemu JPBB Bintulu nyungkak ke pengawal vaccination ngagai mensia mayuh di Sitak Bintulu, lebih lagi sidak kegawat sektor industri minyak ngau gas serta kebun bedandang besai kelimpah mensia mayuh. Nampung isi berita, Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS sudah nyedia ke bas dikena mai 136 ikut peranak Kampung Endap, Samarahan bertucuk vaksin COVID-19 ba PPV Unimas kemari. Penolong Pengerejista Kanan PPV Unimas Siti Mariani Hamlin Madah tu hari keterubah pengawalnya diatur lalai sidak ke dibaik megak nitih ke rintai nama Rupiah Residen Sitak Samarahan kenyadi Komiti Penyaga Penusah Sitak Samarahan JPBBS. Hari tu is first day kita mbak orang kampung daripada kawasan kita Samarahan lah. Actually kita ikut by number yang diberi oleh pejabat residen and anggaran kita sebenarnya sehari kita akan buat dalam 6 bas, which is kita ada 120 orang. Tapi based on kita dengar kapasiti yang dibenarkan kini tu, so today kita buat dalam 5 bas. So total hari tu kita buat daripada Kampung Endap 136 orang lah. Apa yang Unimas sekolah kini tu adalah kita cuba untuk bantu orang di sekitar Samarahan, kampung-kampung di sekitar Samarahan dengan kita menyediakan satu is kemudahan transportation untuk especially kepada warga emas dan orang kurang upaya dan orang-orang kampung sekitar lah. Nambah ke Jakuya yang ada programnya dekat diatur nyentuh Ogos 2021, lalu ngarap ke programnya tahu benda nyawa mensia mayuh lebih lagi di pelilih Samarahan ti bisi penanggu bak penatai misi ngelawak PPV. Nangkan kenya, Pegawai Pelilih Samarahan kemega Chairman JPBBS Anwar Daan Maya Dirandau ngenatai ke jaku terima kasih ngagai semua ti berkawa ngemujur ke programnya. Raban Ukas bisi datai ngelawak palannya medak mensia mayuh berantik ba jematan Kampung Endap sebedau sidak ditentu ke nitih ke atur ngelawak PPV. Berita nangkan ketuk. Ulah siku penerima vaksin COVID-19 di Mukah mai plekat "Hentikan stigma negatif terhadap pesakit dan keluarga COVID-19" matak perhati mensia mayuah kemari. James Anthony dari Kampung Petanak Mukah ngagak plekatnya bak tuju yang mai mensia mayuah kebukai ngubah peragam serta penemu ndak maneh ngagai pesakit COVID-19 ngau sidak sebiliak kebukai. Maya diranda Ukas sudah ke bertucuk vaksin COVID-19 bak PPV Dewan Suara Mesra Mukah, ia ngarap ke mensia mayuah ndak terpawah runding ngau jaku acuak orang bukai ti madah ke vaksin ndak likun. Kepada penduduk-penduduk yang belum menerima vaksin, sila segerakan update di MySejahtera masing-masing atau menghubungi JKK atau badan-badan berkuasa yang telah diberi amanah untuk menjalankan pendaftaran vaksin ini. Jangan dengar kabar angin yang vaksin tidak selamat. Vaksin selamat. Ini adalah usaha yang sangat baik daripada kerajaan Malaysia. Saya berharap kita semua dapat menerima vaksin ini. Kita jaga kita. Kita mesti menang. Lindungi diri, lindungi semua. Ya, siku hari 299 ikut peranak Mukah ke muju nembuk ke dos kedua vaksin COVID-19 bak PPB Dewan Suara Mesra Mukah mayanya. Kelimpah harinya 720 ikut lagi peranak menuanya datai bertucuk vaksin dos keterubah ngau 101 ikut lagi bertucuk dos kedua bak PPB Klinik Pengerai Balingian. Siku ari peranak Kampung Penakup Peramai, Ahmad Kamil Besiri, maya dirandau mega minta mensia mayuh ke bukai anang irau betuchuk vaksin Covid 19. Alhamdulillah, hari ini saya telah menerima vaksin Sinovac untuk dos yang pertama. Setakat ini tiada gejala yang membimbangkan. Bagi yang belum mendaftar, daftarlah di MySejahtera atau di klinik kesihatan atau pejabat daerah masing-masing. Jangan takut. Vaksin ini selamat untuk kita lindungi diri dari wabak COVID-19. Lindungi diri dan lindungi semua. Agi nampung isi berita, program vaksinasyen ti chakah diadu ke ba PPV Lundu nerima timbal kemana hari mensia mayuh menuanya. Kena hari Minggu tu tadi, 921 iku peranak pelilih Lundu datai betuchuk vaksin COVID-19 dos keterubah ngau kedua. Pengawal sarinya berjalan ngau mujur kelimpah mensia mayuh mega nang nitih ke SOP ti udah ditetap ke. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban bergulai aku Gary Munau ngau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda dengan semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube. Ngau tu aku mai bala kita mayuh anang nangi serta takut betuchuk vaksin COVID-19 dikena kita bela besaup ngemunas ke pengelekai penyakit tu.